Tau tuaj saib lub tsev huab tais nyob tom Pab Haj, nws tsis yog Hmoob tiam sis nws yeej nyob ntxov ntawm no lawm, nws yeej ua nom tsis kav Hmoob kav ib txhia txhua tib neeg nyob ntawm no na. Nws zoo nkauj heev. Qhov chaw no yog thaum Fab Kis tuaj kav Nyab Laj teb ces no tus tib neeg no sawv ua nom nrog Fab Kis ces kav no. Cov me qhov chaw me aib na yog cov tib neeg es thaum ub lawv tseem muaj cov tub rog, cov tub rog sawv ntawm no zuv qhov na. Ces mus rau saum no, mus rau saum no ces yog qhov chaw lawv nyob lawv ua hauj lwm saum no, lub qhov rooj mus rau pem hauv. Mus tig nrho sab nram no mus no mas yeej kaj siab lug rau nej pom deb ntawd na. Mus rau pem no, lub tsev pem no. Nws zoo nkauj kawg na, lub tsev huab tais na. Mus rau sab tom no yog li mus khoom tim no thiab os. Mus khoom ntawm no thiab, mus khoom Npab Haj. Lawv tias cov Npab Haj cov khoom no. Mus rau sab no yog mus khoom thiab na. Cov no ces, yog cov pem no yog cov thawj coj nyob ntawm Npab Haj. Yog cov duab ntawm no ces yog cov duab lawv noj haus qhia noj haus. Cov thawj coj ua hauj lwm ntawm Npab Haj no ib txheej rau ib txheej, ib tiam rau ib txheej tiam, cov ua nom loj tau mas no lub xyoo. Mus rau sab pem no mus rau lub qhov chaw es no. Lub qhov chaw no ces no, qhov chaw no ces qhov chaw thaum es cov Nyab Laj tuaj ntaus no yom, ces no nws ho coj nws vaj nws cov me tub me nyuam khiav ntawm lub qhov no, tsis mus tsis paub mus rau qhov twg lawm. Ces ntawd khiav mus, lawv khiav mus lawv tias lawv khiav mus pem Suav teb lawm. Ces tsis paub xyov lawv khiav mus rau twg lawm tab sis lawv nkag lub qhov no mus ces mus txog tom ub yog muaj ib qho av tu lus txhub lub qhov lawm ces lawv tsis paub mus rau qhov twg lawm. Ces txawm tau li ntawd. Ces cov tib neeg no yeej tsis raug nom tswv Nyab Laj ntes, ho no ho coj, ho khiav mus tau lawm, tab sis tsis paub mus qhov twg xwb. Tom no ces qhov chaw lawv cub cawv, lawv muag, cov Hmoob muag cov cawv, cov Npab Haj nyob ntawm no, cov Npab Haj ntawm no, muaj cov txhuv no, muaj cawv ntau ntau. Nyob saum no saib mus rau nram no mas leej laj khav ntxas xwb na, thiab yeej zoo saib kiag thiab. Mus rau qhov no mus rau qhov pem no yeej yog lawv lub tsev. No no theem thib ob na, zoo nkauj li no na. Mus rau qhov no, qhov no yog huab tais cov poj niam cov chaw pw no. Cov no yog cov duab es Npab Haj tam sim nyem no na. Nws zoo nkauj li ko. Today. Cov no ces cov es thaum lawv sib twv neeg sib twv caij neeg rha na. Poj niam Hmoob Npab Haj. Nws yeej xis nyob kawg. Qhov no yog Npab Haj puag tom ntej u no. Tom ntej u cov nom tswv Npab Haj, cov tib neeg no, cov tib neeg seb Hmoob yog qhov twg, cov no tib neeg Suav, cov no yog cov Hmoob Paj, Hmoob Paj yog cov no na, cov Hmoob Paj puag thaum ub na, zoo li no, lawv thaij tau daim duab li no, lawv cov yaj yeeb puag thaum ub, thaum ub Fab Kis, cov Fab Kis tuaj kav, ces li ntawd. Cov tsheb thaum Fab Kis tuaj, Fab Kis coj cov tsheb ntawd tuaj. Lub ntawd mas lub kawg muab khi ntawd neeg es tus neeg nrhiav no, lub ntawd. Thaum ub ces lawv lub qhov dej no, cov tib neeg lub qhov dej yog lub no, lub no los lub qhov dej. Dej nag, dej nag lug ces lug rau qhov no ces lawv haus no. Cov no lawv mus khoom li no seb koj puas xav mus saib. Mus khoom li ntawd ntau ntau. Mus saib puas nyiam. Cov no yog cov nthu tab ua ntawm cov maaj lus. Cov no yog cov dab tsi no, nram qab npe lawm. Ris tsho Hmoob. Lawv tus kub lub haus yeeb, tus no kub lub haus yeeb, yog haus luam yeeb, haus yaj yeeb, haus yaj yeeb muab tus no haus. Lawv tus lub tsis ua nthu tab lub no. Mus khoom ntau ntau tsav ntau yam. Mus khoom ntau ntau na. Ntau ntau yam khoom. Hôm qua tag nrho li no, lub khw na. Tam sim no los peb tsis nyob ntawm no, Npab Haj. Lauj Kaib los Lauj Kaib mus rau sab nram no u lawm. Sab nram no u lawm. Cia li no na, es nyob zoo sib ntsib dua, nws yeej qhov chaw zoo saib zoo ua si heev na. Kuv yog Koob Tsheej xeem Haj.